Hola fanáticos del Core X5D, hoy voy a hacer el sonido que es usado por damas gratis en el tema Me Muero de Amor. Bien, para armar ese sonido usaremos el mono Leap del Core X5D que ya viene por defecto de fábrica. ¿Sí? Bueno, apretaremos el botón Edit, lo dejamos en doble, en poly, y bueno, acá buscamos el sonido, el Digital 1, creo que es el 317. Bueno, el volumen, todos los demás parámetros los dejamos así como viene de fábrica. Pasamos al próximo oscilador. Acá buscamos el mini, el 316. Bueno, acá sí modificamos algunos parámetros. A ver, nos vamos hasta de túnel, lo subimos hasta 28. Bueno, acá el modulador subimos hasta el medio. Bien, el resto de los parámetros lo dejamos lo mismo. Quizás modificamos los efectos ahí o acá en serial para que suene un poquito más seco o con menos brillo, digamos. A ver, subimos un poquito más el modulador. Ya suena un poco muy distorsionado. Quizás en el medio. Bien, fanáticos del Core X5D, es todo por hoy. Espero que les sirva. Y bueno, como siempre, le den me gusta, compartan el video y se suscriban a mi canal. Los saluda Orlando desde la provincia de Jujuy.